Эй, Коша! Вон кисмани! Сен пираттар өгін оғыр өттің кемей, қарат ешкір өттің. Сен басқауында ашып алайын дәр. Саған. Сен әмес, нандай. Саған, көрінбейтін. Көрінбейтін. Жоқ, өзің де шығын. Сен әйтмей, көрінбейтін. А жоқ, ол маған да ешкір өттің. Өтінем, братан. Өтінем, көрсі. Сен де ешкір өттің әне? Я. Не? Қаным жәрі Шоколадқысы ше, айналайын ау. Көрші, шоколад кейсін ба, шоколад. Шоколад ба, тат. Жоқ, мен шоколад кемейм, шоколадты қойған қой. Ал ең сенде де шоқ көгір. Әкіл, өзім шалам. Көңілеге түнгі өксіз әлеметсінде. Құрыптан қалайсың да. Кет, жоған. Да, крути еще. Халай. Да, минум. Алмаздар мэрмэн. Чапис, чап. Чап, кет. Кет. Да, кочи. Кочи, братан. И урма мины. Мины заттар, кет. Мины кет. Катпай. Бумч. Кет, кимей сяга. Братан, е. Шынын ішкішсің, е. Кете. Оны арақ қоям менді болды. Өйт. Жәу көрші пақа. Құмық қойды. Жәме? Кете. Жоғады. Аяғын менді бір жәме? Өй, жаңышқан мен. О, малам, осы мұна апиғаттан бар. Кені көріп отыр. Мұнау, бауырсақтың ішінде отыр ма? Мұна сүйіп, мәскелеп. Бауырсақтың ішінде отыр ма? Немене болып? Еңді бұл тастадың болсыз. Ааа, сенің көй қалан. Қазы жанды керетін шығар. Қазы мен шүйіп жазамды. Ең қалпын келтірем. Шүйіп жазам қалым. Жанды қай деді оға. Алып алдым. Еңнің дәресіне қалың зомби. Менің үйіне бар ма? Қақтай. Құрсы, келесі бұл кетсі, кейгімді қайтарға түстіндің бе.